Hi Sele. Riu ni kiri. Hi. Boys zero. Tap. Oh, to Facebook. Ekirali mucha ku silent. Kedisi negere maina. Oh, you have a driver? No, even a manager. You know, I'm a big person. Right. Oh. Wari. Atumia osiori. Gani huru baro yo gefiriti kiu. Tigasinile nyumba. Getigasinile nyumba. Todo nake fudire. Titakaira na se hakiri. Tagitari usio. Todo salunire. Aroi. Leo ndio digo kedao kabao wekati. We sanitize. Sharom. Gai. Sharom kaka. Marahaba mwanangu. Sabaraheri. Tigoro ni grito eti. Gela yana blaki wega. Mambo ni dedri. Dedri sausadi. Dedri. Yo won. Muru ko no kama kwa moige. Shoro efu. Yo kena. Wega moyo. Mera be bolo leo do kulia Ruibo. Nona ruibo. Matali maiga. Ruibo. When you were seeing your ruibo. Ata. Edi monde nario. Kama tonya. Hey guys, hey where? Wala people. Asa ni guys, when I any key. Nani malo mone mare gede. Ni kona dai na B+. Be wali move. B+. Ada mahali ate mahala ate mala ida kanide wa black wewe. Red. Wa papo. Idigo. Maiga gire. Nani gwititie karia gako gathire. Mawoi. Ani ufati utaroke udagira iria by the way. Katika na day soba. Wala dole soba. I'm soba. Usio watu itadulika. Ero. Usio ne kwa mana. Watu itagis. Oh ni guys. Guys. Yo man. Napenda bure. Meza mutagazi. Eni. No maratonya. Kama tonya at least. Tonya mai. Mashokageria galo ni ndo asa. Ni ndo asa. Metekire kulerwo. Metekire koja kulerwo. Na kulerwo le baraba. Hemo ndo ahudherire PR. Hemo ndo ahudherire PR. PR. Public address. Yeah. Irakia gari kana naruti aba macokerie ngalo. Tu ngalo ndimucokerie ngalo ni undu wa guka ine hate breaker. Ni mokire na njira nene muno kiria event-ini na magitekera kurero. Ariu twina rwimbo ni rumi. Ni matiria ya YouTube. Twina rwimbo YouTube murere ciana. Murere ciana. Atiga kugaji ala reja dubia. Ciana ticia. No ni ona tumia ni mate ya ciana by the way. Magate ku. Niguo he thuri mare ya ciana mare ika. It is both sides.
Oh. Yeah. No riri hari haramakia. Ati. Oh, na tulai. Hii ni iPhone. Mam, hii ni iPhone. Okay. Yeah, sorry. Nataka kuwekea live mbili. Oh. Ati Pota gwan. Kenda maigaigire. Ireke maigaigire. Alafu subi urasa masukari. Tabu. Hiyo kani wao utasema. Donu gala subi nawe. Ndio urasa makiria. Bon jogona. Subi sio wina sama. Maigwa Atasalimia bibeti kwa amora ku. Wa muigwa aku. Karingi kau urakona ri niko kena rwimbo. Niko gapigo hau. Ni muini. Ni muini. Buraki ndio koreria ndo. Buraki ne buraki. No mere korea rewe buraki hudi. Buraki we wa buraki na wikirite buraki na we wa we buraki. Tuna Mr. Buraka man. Ela inyuothe The photo. Hari itheke mundu hari ari mugeitheke aisekai ciari era-ini Akane tungiamwakiria ta. ndagwo Braki ukana gitawa kiuria itawa Tokia pacha. na wiku thaiti guku uguo guku nduri guku Blackwood haha imara uka koina ri wiku tabaudi Waja rwimbo ruru rainire rweru ri. ima ndina karwimbo ndekereirie muthi man uria YouTube kwa Waithaka wa Jane Guy. kwa uguo ma mwini uyu yedi uga no ine ndagwo Romite sikuwa nafikiria unaweza yani imba yani uko talented hivyo tukarokio uguo kuma na ngoro ndarekereria kanyambo kau no hingagira maundu mau niki wina nyimbo cigana na wambirie kuina ri na uhoro uyu wa wiguire ri ni ndacerirwo nginaga tondu riria ndacerirwo uguo ri ndaiguire ni kuina ndainire na nikio Friday guku uguo Blackwood imara moro aho next koguo wina experience winete miaka igana kumani imara daima marauga ni imara daima tuko imara Blackwood daima mtakuwa Blackwood imara daima ninete miaka mingi muno tondu na ngirora link ino yekirwo haha ni muinire no wone no yo mundu ucio uri arebarite uguo ukamenya DJ Kipawa ni mundu wikarite akinaga hicho kipawa ni kama yenye Buraki anasema kipawa nio kiatire giake kiriku karaita wikuo muno ucio Ngai mwiki wa jero edi soka hudai uteire kira guku nima andu aya macoke mathimone rwimbo ru ni mathia ya YouTube mawoshi worship wash the light no maiga no nginyitithanirie page asa kushia gutiko kwa gudi ile ndo na kile ungiguthire cross post haya adaku tunataka wapanda pande atwenda ndo maisha aishe aisha uguo muthimo aishete uguo hanini muthimo aishete uguo na iguru the numbers aishete uguo erugo no this ate Waithaka what are you doing with Harmonize Guy Dangote mwenyewe guy arafu mnaniambia what ati natuwakumbusha leo ni confein by the way muthi we confirm Ukoro ukihujia ijiri ni kuwa Cosmos Geek Black aka Muiru Bwire Kayarari ya seji Kitikire gufia gasirika ukatari kego Asawe
proud of you guys. Rwimbo rũu rũkĩrĩ YouTube, rwimbo rũu. Tabo mahe rũgano rwega. Rũgano? Haya, na makauga either. Story. Yeah. At least go serious. At least makinya 500. By far. Uhiki wa kana itene wari. Uhiki. Ni uhiki. Na ndiakura igwo tunikinyagira. Angikorwo kana itora ikia muthungu. No ni ndamenye ni watigirwo rake UK. Abo twire watigwo UK ri. Mwirore hena rwimbo rwi haria thiini wa YouTube. Ni no nginya ngauburaga maundu this is not a silly. Ni ndukajiraga ati Inukage ni tondu ndainukire ndiike. Ati ugurire uyu raji. Mugurire mani. Mugurire raji kana muhe korabu. Ati imagine welcome to Saudi Arabia. Ndiroka next month May, by the way. May goka ne kiria ne Gulf tour togakorwo Dubai na niguo matereba mathuka na ningakorwo Saudi Arabia. Matereba mo maratwara ngari ikare uguo tutari ukwenda we ni ugutumwo to peace niguo ndirenda ukwenda gutumwo to peace kana tukoma twita gutukoma we tu firago tukundo asa icio tutikoma ndiraria ndimo ni uroka ntugwika interview ori no ria mutuhingagiriria kuria tugaikara reception riu na ivi ni ivi umwe ni ivi no gwito we reception ni kogero tugiragwo iko sawa kabisa mko fine okay. Haya ni Matigara donate tukinya 500. Kate Steve erona muna buy nyama nikuje twa Black Hood by the way na niho tugakorwo mwena muthenya wa Friday Black Hood Mombasa Road Imara Daima next to Imara Mall niho tugakorwo mugoka ri Kasarani tugaga riu guru wona rwimbo rũu menya ruturiria atua by the way turieri oginya tuhure tua tukiurura ugo tukiraga andu marere ciana marere ciana be responsible inavika 500 mko Absa ama wapi hapana gutaigua ora aria ngira gudidi igua kirathi ona kukuigua ni mundu ni akiguaga kunyita ni memory yari didi uri kumonora iso okay tugate ako kanywele kana kaka adepadurume anenda kubadilisha atia unapata uli saruru no ndingithikinyu ari kinyite hebu nisalimie sasa tabi how are you mtakamrini Dubai next month May mweri 10 ngakorwo Dubai ani ndenda mundu next month May ngakorwo mundu haha ile all nduri na burungu about ndenda mundu wa wira the Black Hood Imara Lounge behind Soto petrol station Imara Daima tuko Imara leo ugiuma nako ugiuka shiro muthama eta tukinye 500 ndimwire naite araikania ri anekio tu ruracio wewe sio horo wa ruracio we ruraci no ru umenye riri umenye riri by the way umenye muthungu ucio ri kwa gutira cagio ni akare indo ucoka ujire ucio ti ugi ni ngukorwo ndi muthuri wa kiama kuma ni wogacia mungira ebi ndukirera ndukirera ciana ciaku na wendo ni makeingire haria kiria ati no wahaka ati kiria maripu lipu na dia ciakwa citigio gathia kitu ni kwa hande mweru ikaraga ati na sexy ati tondu wiki riu niki we
ati Njoro nimefika haro Ucio kana nduthi. Ego baby top. Ati ego baby top wa Ithaka. Ndimurie muti ndamutiga toro. Na tupuguze tumai. Oh, tio tuko. Ndio kama. Eno ti TikTok. Oh, gai ino tuko. Kaugo benya no nginya gwikirwo gego trendi. Ucio. Ati leo ujanyanya kai baby ko nyanyite. Wambirie kuinari. Niona gakuo kau ke iguru ni kuingia ndadeithie. Agithiria na kau ri. Agithiria. Ate ni urathie githi. Rora kiratu. Sigari wa ndo basio. Hi guys. Hi, how are you? Oh, we need You come from America. When do you start to sing? Why did you go in there? Miaka 5 ri. Uratutanyira atia? Kana tufagiria cha miaka No twire, are you a victim? Either wago. Oh, sorry. Karibu. We Karibu. want to welcome the one and only. Yeah. The legend. The fantabulous, the beautiful, the lovely. I've raised your numbers. Pay me, then start welcome me. Hey, welcome. Welcome. We say welcome. Jorwe yako zi. Riu ni otwikaga. Riu twenda tugwikia rithi. Ebi. Icio ya jora ya ndifega. Githomo. Umefika ndamwongerera numbers. No mudare cia kinya mudehe. Githomo. Usikietiriri na Haya, kuteithia. kanitha. Kwana atia? Ndiri na uru. We mwega. Ndi mwega. Ni ukiririo wega. Njukirire wega ndathi wira ndethamba. Goko niguo Karaiko TV. Ndaumira ndathi ndethamba na ndacoka nderwo ni ndiranindikana ni ndirenda gwitwo Karaiko TV interview. Yeah. Okay. As you can see, the numbers have Yeah, really gone. yeah. Ni marandikanira makoga Baby Top is in that area. Yes. Yeah, have really Julia is appreciated. sure. Gwa Karaiko tutikona maundu maingi. No kwenda kumenya atiriri githomo. Mutiketi Kanitha. maritwa. Maritwa. Njitagwo Gladys Muthoni wa. Mami andu ngiamenyire Aya, guthoma. uguo nĩ Ngiamenyire rĩtwa. maritwa maku to guthoma. Mutiketi interview kai Karaiko TV andu moka maria riu. Wona numbers ciakwa mundu gwitwo Blackie. Blakinya 1K. Sikie zaku. Wajiro Bobi. Zaku ni cousin na ni sweetheart. Julia ishuria. Arenda kunyinyo wega. Ino Kare TV. Riu ri tukurie ri. Ugikura ri. Mutigeti kejina maritwa ngeithie your fans. Oh. Ni watwira witagwo Gladys. Tena kiriki maritwa. Oh, tugitwire. Itagwo Gladys Muthoni Njoroge. Njoroge nu. Oh, Waithaka. Oh, sorry, tacokera. Nataka nimechomao mabibi wote wenye wanakuja Mugithi huku Black. Badiko na Malinda. Ati wewe umeraga atia? Ndiberaga ati Kafagara. So, Gladys Muthoni Njoroge aka Wetheka. Kafagara. Kafagara. Ucheri ugudondo. Ngirega kuona kundu ko randu ala ko kana niko kugo na iyo tugoke kamu. Jeriro Mombasa. Garerero Nyandarua. Haya, wathire polling station kana wathire group of schools? Oh, group of schools. Hello. Wathire kuria gutaranagirwo. There are a group of schools. I'm not a hustler. Yeah. Where do you have a beginning? I don't have a humble beginning. They are humble in the day, just the other round. Just the other day. Oh. Ile tuleta na good for running. Ni mwalimu hiyo. Ndio maciaragwo kwa andu atongu ri ni thina mariku mageragira tondu kuhuririo pizza ngai ndiko kamagego ni ndu wa mithigiti kuhuririo tea biscuits in the morning koro muthi kuguthuguma bathtub mari awani na irio
na gwithamba na shower. Those are the challenges. Wahitira mundu areke tuge so far nduri mundu Yobado wodo. Na kiuria kingi Karaiko TV. Ati wagwa ni challenge ile kumugeragira andu amareragirwo kundu. Kwero mam susu kwa bathtub ndio kule sausage. Na gucenjia nguo maita maingi. Eko hoda ipa. Wewe unapi? No, what's nappy? Guys. Urenda kujira abiria na guko kwa Hanan. Kujira na Hanan wake ama. Abiria ko. Hanan wife. Ai. Wewe mwaje tane kuona irio. Na niguo ndayo ndo nyuma nyumba gwithamba. Iyo. Kuni ukuria. Yo kuria basi. Wegia na wewe. Ukoretwo atia? Ko kaige turi a witikio. Wa Karaiko TV. Karaiko TV. Mwe mwena wa. Ofisi cenyu koragwo guku ndiko. Guku ni Mombasa Road. Ofisi ikoragwo guku Blackwood. Ni tuokaga skating Mombasa Road. Owo akikoro ofisi cenyu koragwo Blackwood. Next to Imara Mall. Atugati. Tuokaga skating. Darajida. Skating. Ndio imbarambara ge customer set duranyita skating. Areka gata ndaga kanyamu kau gago. Agothiru. Maguru make momendo. Atiriri. Ona tatwire igire. Taigwa bare twatithina tari ndite kwa kuria pizza. Wale gakuri ugatuni wozimu. Ru hadu ho. Ru ni punishment. Na TV ekahorio. Iwe mugeni wakwa. Uya sanitigana nani. Oyo ne ado ni maigire YouTube yakameme maigwe rugano rwake rwa last week. And you guys congratulations muna rwimbo rwega onakorwo mutira kinjuri ciuria. Weli conversation ni atiriri. Ati we wa ulago liko kuria pizza, kuhulirio pizza. Nakorwo utaenda bathroom nje na usiku utararaga kwa bathtub. Ile twararagaja. Umeweza kulio ni mirudhicha. Na iti twararagaja. No kauro ta bomb. Mugo tuira congratulations. Turekerie congratulations. Atiga ikomakie ni baba wanyu. Gomora congratulations for the new song. I was the first person to play the song. Waka memeka yukamwige for diaspora fans who don't know me. Yeah, humbled. And it's a good song. The only question I had, are you good examples of the preaching you're preaching? No. No, we no kugasa. No ne kuga mutirarera ciana. Yes, we are not. Ndio yaje githungu tutikunyitete. Jeje ndwira ndagwira kameme jaragia githungu. No. Na ngoragia kana inywe mwe niguonaga we ni we baba wa mwanake uyu. Atakire na nderu tha ici. Si by the way. Ataro ici. Niona tena sio we. Ngai uhoro wa nderu. Ya mwana. Tafarira no murori ni athira. Ruga ngithira uguo acio. Rwimbo rũu nĩ rwega na nĩ ndarwona YouTube. Ona kesho nĩ rwangamĩra matirĩ na boxer. No ĩcokerwo. Nĩ drop comment hau ha YouTube. Agĩkorwo no hagacokerwo gapisi kau kena actors. Ndĩwonaga. Agĩkorwo wona hau na ithuĩ. Matimathira rĩrĩ. Ũtanagwo. Guy. It's a nice song. Thank you. No wetagwo Samido kana mwanake? Acha niĩ njĩtagwo Kĩgũtha. Muigai wa Njoroge mwenyewe. Nĩ thiĩte magũthaga. Alafu nyagacio no nĩ. Korona utwire njori-inĩ ino ya Karaiko TV wanjirie kuina ri mwanake. Ndiye kuina ndi nda maitu. Na itarĩ ndaciarwo. Kuma ciaku ciũkaga ũtukũ kana mũthenya. Kaingĩ ndĩ toro. Ukarota. Kaingĩ ingĩenda nyĩmbo ngomagwo gwĩtekĩrĩte nguo. Ciokaga automatically. Na kabica kau nĩ gathaka kangĩthi TikTok. Melissa matirĩ mararenga gaka. Kwanja kairĩtu ndĩrendaga gakwanyu kĩrĩa. Stacy. Ũmũthĩ gagĩkĩrĩte thikati ya gũtumwo na crochet. Kadancire rwĩmbo rũu hau akĩnjaruo nginya gakĩmambere.
Alikuwa ataja ni malai watinda kiwemeta mwini nigetha tugure rwimbo rwa kumaita maingi twina Dibulu ona riri Dibulu ona agukirite kiwaria mundu uria ni ndina bata nake ni Stacy ewe ni weroreire we uhika studio wonire director Karaiko TV ate na waiza kana Jaiburu no TV no yoyaga na no yatangaza ngai yako wonire Dibulu hana mwaria ndimwonire no uyu kataraiga no Stacy angikorwo biu no nogeti gukorwo cinguri Stacy nĩarenda wĩra wa digital gwa Karaiko TV na nĩ ndĩrenda igwa gukuru kwa Jaiburu ndĩrenda wĩra wa kũmemereria tuoyaga video rekoda microphone ni citu na no igwe twekaga advert utigambe twekera commercial break muthenya wa Friday sawa kabagara rugo ni gakorwo karatina Friday muthenya na tuna Bluebird ni surprise tuna Ainitaya tuna Nyagasho ni kama surprise ni tuna Karago wa Buraya tuna Samido ndio surprise at least ukire njorua tondu ndunakigirira ira nigutrahuthĩrie mathaa maingĩ nginya mandu matitũngĩratho kũmĩte mirioni 10 mabui koguo Karatina no wameta nigetha tucoke tuthie Embu togo horo wa Karatina nikuo magakorwo Friday na night mashabiki enyu othe ni ahiki guku ani Michael bless mashabiki Karaiko othe ni mabebe Ima Wayne enda gũgũithwe Ruta wa Karuri Jacqueline Wareire twenda gũthiĩ handũ keheri-inĩ Jacqueline Wareire ni tondu ni ukinya na kuigwa ni wathũkĩrwo Jacqueline Wareire Karaiko kogeithie mashabiki kutumia wa Gathemba mani oi oka ukioka ugere haka kamera-inĩ ukaugere haha kamera urenda u ndĩrona nginya ndĩna gĩcũ andũ maraji kwandĩka wina engagement ring ndĩrenda kũni engage Braki ati Braki arenda kũmũ engage kĩra microphone kai rĩu ũkũmĩkĩra oi twahinda mũroreri wĩkahomenyite tondũ rĩu ndĩ mũndũ na ndĩna thakame kai ati mũndũ na wĩra thakame na wĩna mbeca cia kĩhingo na ndĩ mũini na warekereria rwĩmbo basi rĩu YouTube yothe tũramĩrekereria mwena wa Mama Ryan nĩguo menye ati mama ya Ryan oh no okay kujira mũranjĩre na mwana nĩ ngũrera ndingire mwana hau nĩ biũ ko nĩ ũkũrera era twana mashabiki Karaiko TV ino yarayo nĩ andũ othe at the same time hi MC Zaku karibu kwa clip hapa utatujua MC Zaku ndio tutakufinya vizuri Zaku ndakautere mũndũ Zona MC Zaku ndarakora rakwira geithika ire ndeke ndĩmũgane ndikwenda kũrokerwo rũciinĩ Zaku kwanja yetagwo investor tene ndimenyaga nĩ kaonire ndakwarema MC Zaku Chef Gathemba ameokoka wakona pasa atiri Mama Ryan yes tini ũraigĩra microphone nĩ weru yes rĩu rĩ kĩhiko gĩgũtwarĩte atĩa thutha ũyũ kĩhiko nĩ kĩega no ndĩrahũrana nakĩo ire twauga nĩ wa Gathemba twandivocire nĩ ũraugire ũguo mĩtambo ati nĩ tũkĩyĩkĩrire kamico ona rĩrĩa ndeciria gwĩkĩra decent rĩu na ndĩ mũico namba imuhorero mboru twambe one ndio ona wewe material cia katembe rĩu we nĩ tũgũkũgũra ngurai ĩhagwo mirioni 1 tu
Ai korea waraithi. Reke tuone credited. Yora guhereri makai muno. Araiko ina gani. Vivi Vivi. Mwana kile kutoka dansa mneki. Hapa kwa kidenda. Nituraikara tukimurigitanagia turi andu. Sigura mukegeithia na flash moba mutigeithia wakeruba wa njorua mukajera ndimweco. Mama. Sorry mom. Tuwe papa. Adwa ndiro nguobe. Idaroja. Roja. Kai. Yende buzai. Na nona waida kaniwari fresco okeruha. Kanaona wewe nginya nduri wacenjia. Riu niĩ rĩ ona ngĩirire. Ukirithia kinya nayo. Kana iso wa watch. Ule gakutia na uruje. Karibu Mike. Ala. No rĩrĩ. Story karati no wandĩkĩrwo nĩ akariganĩrwo. Nĩ akoragwo handũ kariũa-inĩ na. No nĩ agirĩte thutha. Gũtara na irio na karango. Andika nini hamna rai. Huku ni hii TV. Studio Blackwood. Ndepeni advance. Dangote. Angalia watu wa Harmonize bana. Harmonize. Bana. Karimia TV. Neora. Nani tuamua. Nebula kiwe mwini. Gai. Kabla tujabalia kwa ufuti. Akicheka lazima ucheke. Hata kama utaki. Akicheka unafaa kucheka. Yeah. Kwani wewe si romantic? Ati amkuri. Hamna pesa. Yote. Nakaa yuko na mimi. Toku ando magie YouTube. Ando maigirete hii. Kai. By the way, 23 aya mara chat live. On behalf of my family. Ndira muona ari mara igirada ici. Ulikuwa tureda turuki yavani mimi. Ina hata si tayari. Link yangu. Oh, thank you. Ikirani ya hogo YouTube. Watu ile ici. Kuna mtu ati anapenda live account tu akaraiko TV na kanya ya man. Wewe na screen. Nega CEO. Wewe na CEO. Wewe ndio kugira. Kiria ya kwa ile. Nani? Wewe ni kabisa. Akiri ni kama hicho. Nigi agwa cia muturie. Nikio tuga yete la mutu kule kayenge ka. Ziba tu. Muna bere na kuochiri boru. As we speak. Kumbe watu tushoke dogo ine. Wagani ya. Hiyo haina comeback. Yeah. Nini haina comeback? Haina comeback. Olo jorusha comeback. Ikiwa nyino. Haina kuwa ikito buga kana itaraiki ya mugo. Yeto ikanirie. Atene. Ni ukadoro hiki wako. Wanatokirekerewa. No, US. By the way. Araike mugo. Masidi todo mwana atari. Yeah. No riu yeto rathie gwikira America. Joke tuke gukutu. Muga corona stagnate.
Rĩu wega nĩ atĩ nĩ kĩu kĩrenda kwaga hau. Nona waiga Acio nĩo maracaria TV tũgũtwara TV. Ni madola ũranyita ũrĩa mayuro. Tucomoke. Ni turako. Ate tucomoke ngai mutigeithia andũ. Mũrĩega. Ate Baby Top ena mũndũ. Aca arutĩte kũnawe. Ũtarĩ yake. No tumĩtwo wega Baby Top. Otusere. Ndio akũrũria kũrĩa kameme. Jorua yako ya rũciũ nĩ waithaka wa Jane na ndimwĩraga koguo mweterere. Aca ndagahojio. Ndagahojio. Tondũ ta rĩu natharĩ warĩ na kĩ? Ithuĩ ndwarĩ na cimaini. Ndarĩ na B+. Natharĩ. Niĩ ndagũire wega ndakinya kĩrĩa. Class 1. Na nĩ gũtuĩkaga warĩ mũkũrino. Waroteirwo. Ndi. Niĩ ndĩ mũrote. Mathi marore wĩpo. Baby Top na Karaiko match their character good couple. Baby Top ya handũ ngũgũtwara. CD ni pesa ngapi? CD ni sure tuliziacha Eldo nini? Naivasha. Hizo zinauzagwa na bote. Kuna super. Unaona present ile data ugutwara fancy salon. A fancy salon. Itago fancy salon. Eko utumoga shirika. No wekanaga ko waku unihost. No wekanaga ko. No wekanaga jwire ko. Wikanago kira. Kumeki eni. Etago kiria waridi. Mutikahia hiki ya nyuma coke makanyenja jetoro. Sasa. Tadira uweje tukiria. Niki orandora uru. Mzae. Mzae tiga kiria. Yake na wewe alitwara kugwikirwo. Awola nshata. Fata ile zitoli nawe. Mwana uyu ungiri. Baba mama na watu. Baba ati baba mama na mtoto. Hapo dorori atiriri. Tekafagara nini? Ni Friday. Igiraigwa gutua maka. Muranga. Muranga ni turathi tu kumenya musi. Ai katiga wa ni na pia wa daithi. Joy Mimo. Ya daro. Top ena Karaiko hai. Ya. Atira itekeje au kwa daithi. Baby Top uko top na naitekei. Ndora ithaka wetu. Msembe wangu dikora ni wetu. Ithaka witu. Usikuwa unasahau hapo. Nisikuwa nasemaje? Nilikuwa nasemaje? Waithaka witu. Sawa. Ali kidu. Na tatagai. 798. Na tumenya ndienda gucomoka. Iteni mbote. Tũtwarĩkia announcement. Twarĩkia mathaa ma thitha. Sisi tugakirore ciana. Hey, hizo filters bwana. Mko light skin. Si filters. Mko pizza. Tuko hivyo. Ai, mimi nimelelewa na maziwa na nyama. Sawa ithe kadungiheria. Mundu uria tu haha ungitira oro wa kiria. No nie. Ya. Dino. Kaineka. Murina rego. Ya hatugegwa nako. Ate tiga. Tiga bi haha. Nitirakigiria naki. Nile tutigekihura go. Kapagara. Kapagara ni Friday. Wakiruba wina runyeniko. Nie direte. Excuse you. No gacuma ciakwa. No ndinde na ciuma. Ndirathi kugathwo thaici maginya nĩ ndiretie. Mau. Gathemba nĩ araiga nĩ arenda. Ui ndũmwĩre ambe eharĩrie kwa kũhĩnja. Nĩ kwa kũrĩa? Nĩ kwa kũrĩa tondũ ngĩrĩa. Baby Top na Karaiko master mmeamua mpigisha na itekei Karaiko. Karaiko re, Karaiko diko. Madhaena naonekana amechoka. Ilikuwa job. Aina niguo wĩra ivuri. Era ati mlisema Kapagara hatuwezi kula Nyandarua tunakuja. Hebu waambieni tuko nini? Tuko Blackwood Friday. Blackwood. Tutakuwa huku Blackwood Imaradaima Lounge behind Total Petrol Station Imaradaima. Friday. Saturday by the way. Saturday to we.
Ni Friday. Saturday we la Cascada. Saturday la Cascada. Saturday we Untitled. Igore ndira menya data date ya kudo ni HR wa Karaiko TV. Ani raguthire PR. Kwaja ni radumira kindu. Ndirakwira ati adadi. Wake ni ni roka. Lakini wewe akakurehera kanyamu. Iyo ndakuraire. Azma ya ni. Yakoye kanyamu kado urabita. Asa dabo to pesa. Daniri ugenda kiheo mundu atariganirwo ri ugenda ndukamutwarire mbeca ndarire ngimwethera kanyamu ka mbeca icio ukake mugurire kindu kingi kapo yo yuma 50 kali mkogo yako ukira kama America ndio na order idi gokire na private jet wetiri order idi ko umete America ko atogire na private jet na dawaka ewe guru wa Divki gokire na private jet na no amenya o kindu giki wendagirio guku ri ugitia murimo giki na private jet kana raithi so kiagi ukire giki araithi riu na ndagedari otutigie nao mimi ndio manager manager wa kila kitu sasa tupatane 44 Untitled mimi wa follow so najuanga kwenye mnaenda gigs zenyu likania ita mutige tukutuku ati likania imutige tukutuku baby top amera magire haria mutambo-ini muigire murore nigetha muhote kurera ciana cianyu ariki horo wa interview why are you ni gaina Nyambari Friday Nyambari Friends Corner aya ni kwa gaina kemie no ko bia tu drama ya ai mau itiga kuro ru arauga atia no ni reflect no resto yena wega kegukatia tanoka katia wewe usikie mkatiano ngojea ni mkatie kabla hajakuja unaona ni wito kona ng'ombe nyingi maheni buri ni unaona ni kuri swimming pool ni kuri swimming pool kiria kia mbere ni kia kuithia unaona kiria kia mzae riri ukaigwa riri kuria kwina riri kuria kwina rui rwa gari naro unaona rui rwa gari naro ndio tulitufagira unaona maini fresh ni manatherera arafu ri unaona gari ya hado tugiga horse ya my son yari horse like katoi asha a real horse kuito ni kuri ni bibi daddy ndagite mwana na muthuri mutongo itanetukania au ni hojoru yako ndio kaya kuyombe ugo nani gagia mwana na mundu mutongo turi horse we abodie ana kaudo important turadia ate hiyo ni Karaiko ameenda kuvuta ndagi masaa 5 bila ona riu ndukingire box utakirora njira kiria urenda kiria hena handu ha kuiga horse no twende ate wakiruba I'm coming for you Ken CM Aki ukaha Blackwood ukaha utwire atiriri wambirie kuina ri hostaga ini Blackwood ha Mombasa Road nditagwo the Blackwood anirira turaigua wega anirira Blackwood Lodge #tuko imara iriganĩtie na kĩ kana hakuhĩ na kĩ karibishwa sana na wewe ndio CEO kana mwingire hau panari nditagwo Kairo no utanjui Kairo ona kana ni magũciria kutumia ngire muiro wauga Blackwood iriganĩtie na kĩ Imara Mall will be here na Baby Tops Friday na Karaiko mwenyewe Friday behind Chocha petrol station Imara daima koragwo imuhoreru uguo na niguo urahoreire ukinjira urenda njuke mugithi nikio taruga ni ngoka ndakigwa Baby Tops ye guko na mundu waku handi na Baby Tops ndakana rihe biro yani gukuhanĩrĩria tu na gukuhĩrĩria njira ni wa mukuhĩrĩria don't pay your bill I'll be less yes wow thank you I'm humbled wewe uko nje yakwa nyu ni kuri rui
Ni anga gutiri undu wa Akirumba mukireo turi ruyu ungienda ruyu kana swimming ati cowshed is good to keep a horse ati tukaiga njogu kwa ng'ombe ili to undu umwe ati sasa 90k muru wa ithaka niwe crash idania hey unwe wigaga mbeca send us our deposit we are coming here on Friday. Yes, you are welcome. And we want to go home. Yes, you are welcome at Blackwood Side, Imara, next to Imara Mall, behind Total Energy. Fantastic. Welcome so that we can have a very fantastic Mogithi night. Very good. Good girl. Show Nanyoks. Yes, and we have another branch called Blackwood Side. It's along North Airport Road, just next to Kobe. Next to Kobe. Yes. I got it. Todo shedi do na igwa shedi wa na flax. Ona shadia na kora ni ni ngira address. Shedi wa na flax todo dananyita. Auga ne mare branch gina Total Airport. Airport. Just after Cabanas. Just after Cabanas. Hapo kwa bridge tuko hapo. Ati mathaeni ndora kirehe family kuria confit. Gutire kundu tutarathi turathi guothe hwaini twiku. Muthe kwaja ni holiday. Happy Eid, thank you. Thank you. Aya, kejuri siri kujuragia. Sasa unakatiana ukiwa kidoki kana. Ukiwa boring hivyo. Unikati ukiwa acha nirudie. Naona ni kegwire wakiruba. Ni nguona ngari ya thabu. Ni nguona ngahura back soma. Okay. Thabu ni mwega. Hatire kindu urani promise na future itu haha. Ni nona ni go post rogo. Ngakugurira ndege. Na ti helicopter. Kuikaraga ku. Nyumba. Ku. Ngeda. Kuria tikara. Mudo location. Swimming pool. Baradhi. Na mahadha. Kwanyu ni muri sheraga mahadha. Tondira thigutenda kukwandikite kaundu kau. Akire kuria mweri umwe ngoro on diet mweri. Oh no. Ngoro on diet mweri umwe. Oro cio akire mweri. Ate yuku. Package moja kabisa. Oh, thank you. Hey. Yes. Haya madhaheni rekinyete ginya Mombasa Road. Yato kwa microphone. Ate? Thank you. Asante. Naitwa Julia. Mama Fua. Wekaga atia guku? Oh, aigua laundry. Ndehagire nguo ciakwa ciothe laundry. Ona ta rĩu cia rũcinĩ iria nyuma nacio studio ticio ndoka nacio Karaibu TV. Yeah. Ready. Nĩ ũranyita. Ranyita ni. Oh, nĩ arenda kũni propose ra ndiramwĩra anĩkatiĩra na maũndũ macio araigua. Nguo zangu ni dobi. Haina shida. Oh, yeah. Panties kila kitu. Isi kwa janire rĩu nĩ nguma haha. Turerwo indo iria indo gani ũranikatiĩra rĩu maũndũ marĩa ndĩrenda gũkũ Blackwood nguo ciakwa rĩu cirĩũkaga gũkũ papa nĩ hega auga rĩhũragĩra iratũ kahũra thirarĩ bra na he kamũhuko cikagio nĩgetha itikagucũke gũkũ and then iria tũrarũganirie kũrĩa. Asa ni njui riu kia. Thank you. Laundry yako ĩtagwo atĩa? Johnson's Laundry, TikTok, Instagram na Facebook. Fantastic. Asante sana. Ona tungiaga maundu mothe TikTok gwitu kiria tu ingikurikiria nakio ni turi kirabu. Hawaga ni gwitikira kwa mbega riu akorwo muri kirabu kama kuu matero uguo Prosecco kiria heina sina matero Prosecco twathoma nake
Prosecco. These days we don't go harsh. We are keeping fit. So ukiacha stoko iria kiria njohi iria ungibatara ku. Prosecco. Prosecco is a sparkling wine. It's not too harsh for babes. Jera babes itige kunywa nyamu ici. Ni iria cina magio gwaini-ini igacoka ikakirwo mai mahiũ ikaruta vapor. Ika bubble. Na wanywa na ngirathi iyo ukikirwo kangi ugacenjia ngirathi chilled. Na no uririo urio racigana ifo. No, you just do 2 glasses. You know we want to get utoka-ini mundu ndanyua njohi uguo tunyua na guku. Kawe nyua igana atia. Ukanyua ukamenya wario. Idurajiria ni urahonokire. Niĩ ndirĩ ndanyua njohi mwaka ũyũ by the way, kwaria true. Tiga Saturday. Ndianyuire ona Saturday. Hello? Niki? Yes, Samburu geithika. Umekuweka speaker ukisalimiana. Samburu eko. Samburu huyu. Samburu. Rebecca Waiego. Samburu. Ndugu mwote ndagukatia ndundu na induru raikiria. Utakira urajira wega. Kirabu. Gete kwenda kirabu. Eda karuga kaumira haa. Umepiga? Umetoka kuchoma? Baba. Mbona nisisome? Kuja usike hapa. Uambie. Hii TV. Sikia. Anasemaje? Ati Amerikatia ananiambia ati kwa kuna swimming pool na kuko na bar. Sasa tataka kuingia bar. Maoni yako kama director wa Karaiko TV. Nimemwambia tuko na club. Na tuko na mto. Ono umetumia nini tunakoa? Ona nile kega chaji. Ni makigwa. Amari twana ni moigwa ndahuriro thi. Ukaikareha. Ukirea microphone wa hiyo. Kama nayo na kuo tuigwa ni. Hi guys. Karaiko TV. Haige. Call Siri. Yeah. Haige. No, hi guys. Hey, ni tureruha. No amera haria YouTube niho nyuma korora. Agirite nakwira. Nabaye ni macio ai. Mundu arakigwo kinunga gu. Nyemu iranunga mitharigo. Kuati no yorata. Kama na nyemu iranunga mitharigo. Ni tiwe gokanunga kiguru. Etiyo gokanunga kiguru. Oyana kerea edigathenge. Ati kamuthuku gaka. Ni wageithio senior citizen. Iseka. Kae maithoni kimarora. Leuga. Kitu kinanuka nini magoti ya ngamia. Sasa hiyo ndio mzuri. Unajua ukisikia kitu inanuka magoti ya ngamia ni kitu mzuri. Ukikunywa supu ya hiyo magoti ya ngamia anasikianga kuna kwanga kuzuri. Ndio hadi macho inasema. Hebu niangalie nikwambie. Kama inasema. Inasema aje. Nataka unaniangalia kwa kama hebu niangalie. Nakuona ndio huyo. Hebu niangalie nikwambie. Sinakuona. Alam Omondi Jalango. Huku kuko na dry cleaner. Kuko nayo. In other news, wanaosha viatu, nguo in 4 hours, suruali, kila kitu. Aya huku Blackwood. Ni mara daima. Na niko tu wako Friday. Rurero ate. Kwa bona njoke na nguo. Suruali sema muko idanga chokore konfi murego uko akore chumuka chokera tukithikara atina. Nekio. Dona kana itekira managi. Dona guru kana itekira managi. You guys are speaking in English. No ginya agacokera nguo yo. Dona ni ndirehugura mukihugura. Mukijihugura na bila jihugura. Ni akiriguo kwenda gake. Tukegera guthiania na kio guo nginya guthie nginya kona. Yeah man. Yo man. Karaiko master, unakaa poa. Yeah. Picha haiko clear, pole. Weka simu vizuri sio clear. Si ni wewe unahugura. Oh, yeah. Unajua mimi nakaa venye naona. I love you guys. We love you too. So say you love them too. I love too.
Hizo dakika umechanganyikiwa na Waithaka the shy guy. Akwera ndio moto ule wa githite. Elewa ndegeo A33. Takitoka ugusie thirare na Ona urenda kuonia ndunoi. Wekire nguo. Ngere ngugetere u kara iko TV mara broadcast ule marenda. Asa guko ti ate ule urenda. Guko no ciuria tutakoragwo ni uko kiuria ciuria no gacokeria mabani. Riu tawe uria ni kiurero wi shy. Ndodo wa haria. Lugha ya kuitisha line. Hi guys, you look more both. Susan Kendi, how are you? Mwaura Dennis, Kariko Master, big up mkiwa na kairetu gaitu. Inetiko week, tuangalie kutoka hapa tuone kama mna. Na by the way nimeona nini? Ni kama mzae hauna netire. Weka pin. Pin hata sio kunini. Angalia hapa kwa Google Maps ukuje. Iko sawa sasa. Oh nice. Kwa very iko now. Wewe kwenda kuja useme bye. Oh ina tip. Bye guys. Bye guys. Bye, we love you. Ate bye guys. As this family. The Kariko family. Leo ndiraiguika. Ndogekora ni uraiguika riu guo kugo rariria. Ndiraiguika tukone tare wana. You are not been heard. Yes. Goodbye. And we love you and continue watching the music for you. By the way inakataa. Inet hauna bundles. Nani amesema? Say, I'm just waiting for you. To? I have the body. To? To say what? Goodbye. Ladies and gentlemen, to bring the camera at least closer. Ladies and gentlemen, we are Blackwood song. All of us, we are the rent of the sound. Change dream with Gadege. Yeah. Nginya poni wetu ora ditenda kiroto ili kingi. Kelele kwa. Wetu aina ya America. Net ni mbaya. Tuende tukakule. Sawa, bye. Bye. Aya na wewe. Bye. Thank you. Tudia na mbele kuwa chali ya YouTube, TikTok. Kanaita kamso. Gambu tulinunua. Dayo eze to akinya ngiri. Kado edo ndi mauma wira. Matiu mawira ni gwetana mareta na andu a TikTok akurenga. Akinya ngiri. Tigana ina githungu ndamuthaitha. Na nile gwenda kwaria na githungu by the way. Daria. Gwenda kuyira hari we. Yeye kuhe uhoro wa UK. Oya ire. But I was told he was arrested. Yabidirie etherwo mu. Net iko baya imekataa. Orere yake. I was told he was arrested for spanking a mzungu. Washa kile tukigwe kale kera bibi na hali tukiugaga. Oh. Kile tukigwe. Ora kete da bibi. Ora bibi to. Ora kile wa hodera. Bibi to. Bibi yako wa kile tukigwe. Utaua simu hii phone bro. Aterere. Ya tayari mbire. Kiko ya. Kitiari kiuru. Ay. Ndio atejo kenda nyito. Ai. Nit iko baya. Tukateni tuende sasa. Aye baby top hai. Sawa. Good day. No.